ole tun tum chu Hrangkhupa Vawrhna hmun zialung kho chan Hrangkhupa Vawrhna hmun biate ram ami hi hantilang zok taila sial hok le biate in kara biate ram chunga a oma hei alem te pon tilani fe in tunga chem ma hriam zong in chunglaman da ti te ni a naute Hrangkhupa annchhar hi anan vorati hlum tumin feile chem hi lo tu dial thin antini midanglam tak ani a Hawnglaia hovin khama annchhara tha tumin feitam tak phun chunga an vora akara atla zel he hmun hi an vorna ani apa thangiawa phuntu zoram upapol biate nisom pasari January sanga sakwa somriat pathum kuma an phun ani a hemi Hrangkhupa Vawrhna hmun le a Hawnglaia le a ho teram chuan na vel bor ani hengai tlang dongi chumi changchoi chuanin biate khuwa hianin namlam mangin he history hi lutak mainan lo da thareng maya an thlir paila han soi fia pa nan Hawnglaia le a ho te tuna hian ti hian Hawnglaia le a pasal tha te ram chuakin an kal tran meka an thau khop maya ti hian sa tha ngei tumin Hawnglaia le a pasal tha te chu an feite an han vilik an lek kual velan han chun lew kual velani thau tewin an kala ti chuan sahnu an huang ang te chu kan huang hian an han chui uluk tak main an sahnu chuina hianin uluk tak main an chui sahnu chu sang sang te pon tha nualorin oma an sahnu chuina hianin no pang Nausen khan charta a Hrangkhupa tuna a thana kan hu kha Nausen khan pal chuak ta hlau maya an lom em maya an fei te kha chunglama vorin an in khak tir velani an lom lutuka ti chuan an in khak tira ti hian an no pang chhar chu an ti deuh duai to mai la ti chuan ti hlum dan an ngai tu ta fei kha awan hoi zong in a zum laman da chem hriam te po an da an ti ni kan nu le pa te men sil dan chuan chu tiang chuan Hrangkhupa no pang an chhar kha he ta chak tlang train an vor tha tia kan huang hian fei tun le chem hriam tun te ka an lo tu diela akara zel kha Hrangkhupa an no pang chhar kha atla zel mai an ti hlum thei hau lo maya amak anti em mai ni ti hian kan huang hian fei chunglama ai an tunga azum van hoi zong in chem hriam po van hoi zong in lam kanan buang hian anan vor khan an atu dial zela no pang Hrangkhupa kha athi thei reng lo ani ti lum tuma anan vor nial pon an ti hlum thei lowa ti chuan en kol turin in lama Hawnglaia le a pasal tha te chuan an hon ta a hemi chanchin hi mizo history lama po chia tur om ngenga riang tlei sial hok le biate in rina hanglai ramvel hi Hawnglaia le a pasal tha te ram tuan na thin ani a soitong khan helai biate ram tuna lungphun kan huna hian an vor na hmun khani tani sial hok atanga biate panna kongpui kammaya ti hian oma zin veivak te pon kan mu du chuan helai hian biate tang hian kilometer tamani lova kilometer ni thum vel bak ka hlani lovang chu tiang chu ni a helai hmuna hian he thlan Hrangkhupa Vawrhna hria jengnan hei fei hi azum lam wana hoi khu tiang khuan atlu diala he no pang mak tak mai an chhara hi an ti hlum thei reng lo ani Mizoram upapol biate ten Hmanlai kan pi le pute sul nu hum halnan ti hian thatak main thlanung ten lo phuna e sarkar department lamte po hianin art and culture lam malak na chinge mumal zok in hang te po hi on tuai num sela chu du om khop maya helai muna jinvei wak ka kan kalani pon kongpui kam mai ani a
han mu va sim sim kan du ni pon sial hok le bi te in kara bi te kho nai to a oma he ta hen ai chaklama thingpui huan moi tak mai a oma helai kong pui thlang lampanga hian he lungphun poimo tak mai hi a oma ti hian hei kong po anu ma tu na hian helai kong pui vel te po hi lai zau mek ani a azau thaviu do na hemin siam thathuna phechon jin veiwa nan po kong lun tak tura beisei ani soitong khan khozol tu is lungdar main road sial hok le biate inkara biate kholam haya hiam biate ram chunga Hmanlai kan pi le pute kan pasal thate sul nu poimo tak mai mu tur lu tak mai lo oma helai biate konga hian kan jin ani pon kan mudu ni chuanin kong sira hian zau tak mai han din jok na jun raman thiara han din jok pa na te po a zau thato rem me ma a en du tan chun en thei reng ani hei kan huang hian zialung kho chan Hrangkhupa Vawrhna hmun nen tia zialung khua te po hum ni om takani a hi chi zau zo ka chiar tur te po kha hi chi lama om tura ngai la thange khati jong kha han ni le phot mai te se